Nyob zoo, ntawm peb pom no yog nyob rau ntawm tab laj Phuam Dis uas puab rau ntawm tab laj Xaub ib sab na. Hnub no peb cov niam txiv tub tuaj mus ncig yuav khoom me ntsis me ntsis. Yog li yuav coj nej sawv daws nrog peb mus saib mus ncig ntawm tab laj Phuam Dis no seb lawv muaj dab tsi na. Qhov no yog ntawm ncauj ke uas nkag los rau hauv tab laj Phuam Dis. Cov tsheb cav peb pom nres zom zaws no yog lawv los tos nres yuav thej ub hnab phum yom. Ntawm no nws yog ib qho chaw tsuag tshuaj pov thaiv kab mob COVID-19, yog cov nab thib lawv thej ub hnab phum rau cov tib neeg uas tuaj mus kav kiab nyob rau ntawm no. Nyob rau lub tab laj Phuam Dis ntawm no muab saib los mus lawm, lawv kuj yog muag khoom tsis tshua kim thiab na, raws li muab piv rau lwm lwm qhov chaw. No nws yog ib lub khw muag khau, tsis hais khau neeg loj los yog khau me nyuam yaus muaj tag nrho na. Los rau sab tom no yog peb tab tom yuav los mus nrhiav yuav ib qho ntaub, uas yog ntaub qhwv me nyuam mos ab yom. Khoom mas ntau kawg nkaus li qhov peb pom no na ib tsoom phooj ywg. Yus tsis muaj nyiaj ces yus tuaj ncig pom xwb los yus yuav tsis tau li. Lub siab ces dhia pij poog rau tej khoom no xwb na. Ntawm no yog lawv muag pam vov, taug hauv ncoo thiab ntaub qhua tej, muaj txhij txhua kawg nkaus li. Los txog qhov no ces peb kuj los nrhiav tau cov ntaub uas peb yuav yuav lawm thiab na, yog cov zoo li no. Nyob rau ntawm tab laj Phuam Dis no, cov neeg kuj yog tuaj ncig yuav khoom coob kawg nkaus li thiab. Peb los xaiv tau qhov ntaub no lawm ces tus npluag no kuj tab tom muab rab txiab txiav qhov ntaub no rau peb na. Peb twb yuav tau ntaub qhwv me ntsis lawm ces los rau sab tom no peb ho yuav los mus nrhiav yuav ob peb ce khaub ncaws me nyuam mos na. Ntawm no nws kuj yog ib lub khw muag khaub ncaws me nyuam mos nyob rau ntawm tab laj Phuam Dis no yom. Cov khaub ncaws me nyuam mos ntawm no lawv muaj ib xuv uas muaj ris muaj tsho yog 35 phav kij na. Los rau lub tab laj tom no kuj yog muag lauj kaub tais diav thiab khoom siv hluav taws xob ntau yam kawg nkaus li qhov peb pom no. Hnub no kuj yog ib hnub uas tshav kub kawg nkaus li, tiam sis cov tib neeg kuj tuaj kav kiab kav khw coob npaum li no thiab na. Los rau ntawm no kuj yog ib lub khw uas muag saw nyiaj saw txhuas thiab tooj nyiaj tooj txhuas na. Zoo nkauj kawg nkaus li qhov peb pom ntawm no. Cov tib neeg kuj yog los saib thiab los yuav tej khoom no coob npaum li qhov peb pom no, yam tsis tu ncua li na. Ntawm no yog ib qho chaw uas lawv muag khoom noj, yog khoom siav na. Tiam sis kuj yog ib tsev kev uas nws ti kawg nkaus li, ua rau cov neeg mus mus los los ces sib txwv qev li qhov peb pom ntawm no xwb thiab yom. Peb ncig los txog qhov no ces kuj muaj tus me nyuam nplog no los thov nyiaj. Peb kuj tsis muaj nyiaj ntau, yog li ntawd peb muab tau 2000 nyiaj rau nws xwb. Ntawm no yog ib co fawm kauv kib ntxim qab kawg nkaus li. Los rau tom no cov peb pom no yog ib co tab laj uas muag tshuaj Hmoob los puas yog lawv hu tias tshuaj ntsuab tshuaj toj siab yom, uas peb cov Hmoob yog cov muag na. Cov kauj toog liab peb pom ntawm no lawv muag ib lub yog 50 phav kij. No li cas tsis mas cov niag txiab ko lawv, 16 yog cov niag txiab ko xwb lawv twb hais 10 phav. Ntawm no yog ib lub khw uas lawv hu hais tias thum yaj hauv phan na yom, los yog hais tias txhua yam rau phav no na. Ntawm peb pom no nws kuj yog ib co ntses txaij uas yog ntses xim zoo nkauj kawg nkaus li na. Lawv kuj yug cia rau qhov no rau cov neeg tuaj mus ncig ua si lawv tau saib. Los rau tom no yog ib lub khw muag khoom dum tris uas yog muag guitar thiab keyboard na. Ntawm no yog lub khw noj mov uas yog nyob rau hauv tab laj AITEC tus me na. Yog li nyob rau daim video ntawm no kuv coj peb los saib txog rau qhov no xwb, peb mam li sib ntsib dua nyob rau daim txuas ntxiv tom ntej, ua tsaug ntau.